Hello everyone, this is MadDog32, aka JMW Dolphin Fan. We're back playing some more Like a Dragon Infinite Wealth while for the dudes back in there at last left off, heading down to the beach. Gotta learn how to do the postmates and deliver things. Nice res, we still in chapter 3, huh? What are you looking at? That's crazy, I'm not gonna lie. The fact that we're still on chapter 3, I'm like, I feel like we should have been on chapter 4 by now, but... さっき言ってたデリバリーバイトの待機所ってこの辺か？ああ、そのはずだ。待ってればそのうち来るだろう。俺たちはちょっと時間潰してるから、まあ頑張って稼げよ。え？なんだよ。おめえもやらねえのかよ。やらないやらない、タクシー運転手がわざわざ自転車で配達なんかしねえって。じゃあ後でな。ん？Oh shit! So cool. Did they cure us and everything? You got by to Kibosha? Yeah, but I'm trying to do cool bike stuff. Cool kind of afro, cool cow. アホそうだけど愛嬌ある感じ、クレイジーさが香るね。失礼だな。あんたどちら様？ Who the hell are you？ 俺は君が申し込んできたバイト先、食品デリバリーサービス企業、クレイジーイーツ。クレイジーイーツの代表、チャーリーだ。代表？ It's the crazy taxi reference. Isn't there a guy with green hair in Crazy Taxi？俺はカスが一番、金がないので働かせてくれ、頼む。いいねいいね、目的が明確でいいね。そして数ある企業の中からここを選ぶセンス、クレイジーで素晴らしい。オッケー、合格だ一番くん、うちでバイトしてくれ。え、やった、いいのか。なあ、体もムキムキで体力ありそうだし、Look at his hair. I'm like, man, I really do gotta cut mine too. It's too damn long. でも何でも大歓迎、即採用さ。そうか。そいつはどうも。よし、じゃあ早速仕事をしてもらおうかな。うっす。ところで仕事ってどういう？食品配達だとは聞いてるんだ。 Yeah, what type of foods do we deliver? ああ、その通り。契約しているお店のお弁当を自転車で客に届ける仕事だよ。歩合制だから、より早く、より多くのお客さんに届けることができれば、その分、給料も上がる仕組みになっている。なるほど。自転車で早く、たくさん弁当を届けりゃいいんだな。 And the cooler you do it, the more Because it's like if you do flips and tricks and stuff 任せてくれ。 Like you get a bonus modifier when you turn it into food, I believe. だが、うちの会社には早く多くに加えてもう一つ給料が上がる方法があるんだ。給料が上がる方法？なんだそれ？教えてくれよ。それはな、Hey man, you can make some good money off this, so I'll probably be grinding this bunch off screen too. Crazy に運ぶ？ なあ、うちは Crazy Eats だからね。 Crazy に運ぶ、それは見せる配達をするということだ。 見せる配達？ 例えば、さっき俺がここに来るときに見せたような運転だ。 Yeah, you did all the job. 配達員がジャンプしたり回転したりしていたら、周りの人は見ていて楽しいだろう。そういう見ていて楽しい、クレイジーでファンキーな配達をするドライバーを評価するのが、うちの会社、クレイジーイーツの特徴なんだ。When they introduce the English like partway through, it makes you laugh because it sounds like he's saying crazy shit sometimes. お客やハワイの人たちを楽しませるエンタメ配達集団。それが俺の目指す理想の姿なのさ。ここは南国ハワイだ。非日常を求めて多くの人が集まっている。そんなリゾートの配達が普通だったらつまらん。そうは思わないかい？まあ盛り上がるのはいいとは思うけど、弁当がこぼれるんじゃ。そこが俺たちの腕の見せ所ってわけさ。
クレイジーに見せる運転をしつつ、早く多く届けつつ、弁当はこぼさない。そんな紙配達ができる唯一のプロ集団、それがクレイジーイーツなのさ。まあもし弁当がダメになっても、そこは保険とか入ってるし、客も理解した上で注文してるから、細かい設定とかは気にしなくていい。とにかく本能のままにクレイジーに、かついい感じに弁当を届けてくれ。アンダースタン？あ、アンダースタン。オッケー、これで説明は終了だ。こういうのは実際にやってみた方が早い。早速やってみるとしよう。All right, see how it goes for our first run. I don't think I'm gonna do that good, but you know, I'll master it off screen. We got cheese baguettes, pizzas, and bento boxes. Off a trick, okay. Crazy! Trick. Extreme! Extreme! There you go. GG's. I did the flips. Are you ready? Let's crazy. Okay. Crazy. Oh god, I know I can biff it so hard. Oh my god, please. Oh, I thought I actually have to slow down to deliver it. Okay. Oh, and I didn't get a big bonus because. Okay. This is petty, but I got it, I think. What happened there? Hi. Super crazy delivery! I'll go to hell. That's crazy that it's expensive if you do that. Though. You just want to ride, then turn. Okay. Yeah, so you kind of don't want to spam tricks. You want to do it like at a moderate rate. Oh shit! Didn't think I'm going to fall out. Got your delivery. What a mess. Tips. Oh, come on, game. So is it literally as soon as I meet my quota, everything after is like... Genius.
game. I'm trying to do tricks. I'm like, I guess Ryan gives you a good amount of training. I don't think, can't really see on the map, so there's not really much I can do. Finish! Cool guy. Nice. I didn't even get to say how much it actually gave me. Damn it. Well, we got delivery points. That's nice, too. I probably trade those for stuff. Excellent! Ichiban-kun, sugoi ne! Shokai de konna ni crazy na hashiri ga dekiru yatsu, nakanaka nai yo! Kimi ni wa crazy na delivery no saidou ga aru yo! Crazy driver! ありがとうよ。難しいけど、なかなか奥深くて面白いな。そうだろう。見せる配達と速さと丁寧さのバランスを取るのはとても難しいんだ。運転テクニックだけじゃなく、戦略性も問われてくるからね。極めるの大変さ。でも、上達すればするほど楽しくなるし、もらえるお金も増える。頑張って最強にクレイジーな供給取りになってくれ。そうだ、これは俺たちの仲間入りした記念だ。受け取っておいてくれ。Oh, thanks. ありがとう。これからよろしく。Bunch of US big ones. チャーリーさん。こちらこそ。Charlie. 一緒に楽しもう。Two out, two go. Let's crazy. Funny, that's sub story three.Oh! I mean, I'll probably just fast travel because I don't need to, like, walk all the way back. Because it's the same area. Got a good amount of US money now. That's cool, they changed the loading screen for that too.Hey! Got the money, Jeff. Oh, Anta. Yaksoku dori, kane o motte kite. Kore de oshiete morenei ka? Ma, ii daro. De, kikitai no wa nan dakke ka?3日前、俺のパスポートが盗まれた。Okay. ここに持ち込んだやつがいなかったか、教えてくれ。来たぜ。本当か？ああ、日系のとびっきり美人の姉ちゃんだった。Japanese girl. あんたの顔、特にそのヘアスタイルは特徴的だからな。間違いね。じゃあ、パスポートはここに？いや。あの姉ちゃんはパスポートを売りに来たんじゃねえ。あんたのパスポートで第五地区に入れるか聞きに来たんだ。第五地区？第五地区。バラクーダのアジトのことだ。Well, I guess we gotta be at the Barracudas, it seems. 昨日のあいつらか。Well, you have no choice. 第五地区は川向こうにある不法占拠地帯だ。周囲はフェンスでガチガチに囲まれてて、見張りも厳重だ。よそ者が立ち入れる場所じゃねえよ。そこに俺のパスポートで入るってのはどういうことだ？あそこには面白いルールがあってな。第五地区に入りたきゃ観光客からパスポート奪ってこいって言われるんだ。 Can I have my passport back? パスポート？何のためだよ。
あそこを仕切ってるバラクーダのしのぎが偽造パスポートだからだ。本物のパスポートは偽造品の材料として欠かせねえ。実は俺がここで買い取った盗品パスポートもバイヤーを経由してバラクーダに流れてる。他人のパスポートが第五地区へのパスポートになるってわ。 Yeah, that would literally run up on their hideout. そういうこと。だからあのお姉ちゃんはあんたから盗んだのを使おうって考えたんだろう。女一人で第五地区に近づくなんて相当リスキーだからな。事前に俺んとこに確認に来たんだろう。 I don't know why my ankle's hurting right now. なるほど、ね、my ankle's like the ball of my でもなんで千歳はあんな場所に行こうなんて思ったんだ。さあな、ま、パスポートは諦めな。第五地区に渡っちまったら取り返す術はねえ。パスポート取り戻すのもあるけどよ、それ以上にあの子に用があるんだ。用事つっても今頃第五地区の中だろ。会いたかったらあんたたちも第五地区に行くしかねえんじゃねえか。チャーサイズ is gonna be in the base, I'm telling you. あんなとこ。Maybe he's sitting there or something. いや、アカネさんが何者かに追われてるか、もしかするととっ捕まってるかもしれない状況だ。千歳からなんとか手がかりを聞き出して。第五地区に入る方法は他にないのか。なくはねえけど、パスポート盗む方がよっぽど楽だぜ。な、あるのか、聞かせてくれ。さっきも言った通り、第五地区はフェンスと監視でガチガチに固められてる。 In Pantry, yeah, but if we did get 月に一度警察の巡回が入るんだ。警察が第五地区の治安状況確認ってのが名目だが、実際のところは警察も仕事してますよって体裁を保ちたいだけだ。中で起きてる犯罪やら何やらは全部知らんぷりで帰ってくる。その巡回役の警官がローマンって男でな、当然そいつはバラクーダとスズルの関係だ。そのローマンってやつに成し付ければ月一の巡回に同行できるかもしれないってことか。くそ、よりによって警察かよ。ああ、お前は顔を見せない方がいいだろう。交渉ごとには俺が立つ。Exactly。これはローマンにとってもリスキーな話だ。おまけに奴はとことん金に汚くてよ。5万ドルはせびってくるぜ。5万ドル？するってと500万円かよ。それもキャッシュでだ。お前らにそんな金はねえだろ。ローマンに会うだけ時間の無駄さ。いや、合わせてくれ。なんだ、あんたそんな大金持ってるのか。何事も交渉次第だ。I can negotiate。 あんたが何者かは知らねえが、まあ会いに行くだけ行ってみな。ローマンは第五地区の近くにあるダイヤモンドヘッドってバーで毎晩飲んでる。わかった。おい、マジで行くのかよ。 Yeah, you're running up on the barracudas, I guess. なあおい、待てよ。ん？どうした？悪いことは言わねえ。第五地区に行くのはマジでやめとけ。あのバラクーダのアジトなんだぞ。死にに行くようなもんだ。危険なのは分かってる。だが俺たちは時間がない。 Yeah, 第五地区に乗り込むのが一番の近道になる。そうするまでだ。うん、それによ、別に喧嘩を見に行くわけじゃない。 Yeah, who knows how far Jitosa is getting, let alone where the hell my passport is。 うまくやれや、バラクーダとのトラブルも避けられるかもしれねえだろう。だからその考えが甘すぎだってんだよ。俺らはよそもんだからよ。バラクーダのヤバさをよく分かってねえのかもしれねえ。でもどうした、その様子はそれだけじゃねえみてえだ。 Yeah, you got something to tell us about them that you're not telling。 なんかあったのか、バラクーダと。よかったら話聞かせちゃくれねえか。
力になれるかもしれねえ。ああ、そうだな。それに、よかったらなんて言ってるが。Hey, you don't want to fight? You can go home, I guess. こうなった時、もう分かってんだろ。そういうことを言います？ I get it, man. あまり楽しい話じゃねえし、短くも済まねえからな。So where's this guy? We gotta meet. 何年も前のことだけどな。俺は病と関係なく、真っ当にタクシードライバーやってた。おめえ、もともとタクシーのおもちゃだったのか。稼ぎはしょぼいけど、それでも楽しくやってた。惚れた女がそばにいてくれて、もうすぐ子供も授かろうってんだからな。Damn. 思えば、あれが俺の人生のピークだった。家族がいたのか。マリーって言ってな。そりゃいい女だった。あんたらに会わせてやりたかったよ。彼女が妊娠6ヶ月になるかどうかって頃だ。俺らの家に警官たちが押しかけてきたんだ。逮捕状持ってな。逮捕状？俺があるタクシーを襲って、乗ってた会社の社長から大金を強奪したんだとよ。何？当然事実無根だ。なのに、ああ、real bag of dynamite. 目撃者が出てくる。Frame for sure now. 裁判の結果は懲役5年。5 years in the slammer den. 無罪を主張してたら15年は出られないってことだった。じゃあ、罪を認めたのか。やり手弁護士を雇うような金はね。認めて5年か、こねて15年かって選択肢しかなかった。悪夢ってのはまさにあのことだ。貧乏人のささやかな生活が、あれよあれよという間にぶっ壊れていった。Just like that. Gone. なんで俺がこんな目に遭ったのか。それが分かったのは、無所に入った後だ。俺と似た経緯でぶち込まれた奴らが、他にも何人かいてよ。話を聞いたんだ。おめえ以外にも？ああ。そいつらが言うには、バラクーダのボスが、自分らの犯罪を無関係な人間にかぶせてるってんだ。That's wild. 人を何人もでっち上げて、警察まで買収してな。さっきタコス屋のジェフがローマンっておまわりについて話したろ。あいつが警官側の親玉らしい。昔からやってることは大して変わってねえってことだ。バラクーダは警察を取り込んでるってことか。マリーさんはどうなったんだ。刑務所に入ってから一度だけ面会に来てくれてな。腹の子は流産しちまったって。Damn, that sucks. あんだけのストレスにさらされたんだ。無理もね。きっとろくに飯も喉を通らなかったんだろうし、寝れなかったんだろう。肌はボロボロで、ガリガリに痩せこけてた。俺がこんなになったせいでよ。マリーとはそれっきりだ。無所を出た時にはもう行方がわからなくなってた。せめてどっかで健康にいてくれりゃいいんだが。Alright, so we're gonna cut the video here. We'll come back in the next one. We'll keep talking about Tomozawa's fucking tragic backstory. Hope you guys enjoyed the video. Catch y'all next one. Peace.